E don hard o, Baba. E don hard o. E don settle, Mama. E don finally settle. How e dey be you for body? How the matter dey go? How e no dey go? Agadi nwanyi na baby. They don come reveal your secret. Your evil plan has been revealed. We don hear everything. Nothing you can hide again. You cannot hide anymore. Pete Edochie said, "Enough is enough." No be this his old age. Una come dey take am dey play. Said he's not going to take that. And this man don warn us several times that is enough now. This is no longer a game. If una no talk, he's going to expose both of you. But you guys thought he was joking. Today, e don finally happen. Wetin May do una? According to Sir Pete Edochie, say, wetin May do Yo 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 and Judy Ekwensu? Simple question. Wetin she do una? Make una come talk. Tell us what happened. How did we get here? Wetin we do wrong? Wetin May and the children do wrong? How did they offend you guys? They say make una talk am. Pete Edochie say you guys should talk. Say it, say it. Stop being scared. My people, there's a lot going on down. You see this December and January that Yul Edochie and Judy Austin, all the plan towards May is going to fail. They will fail woefully. Yes, they will. Because Pete Edochie said he's not going to take it anymore with them. That he's going to expose all their evil plan and secret. How they take force himself join the whole matter. Even when this man said, "I'm not interested," you people force him to support you people for your doings evil. My people, my people, I greet and I salute all of una once again. Welcome back to Ada Universe TV. If you dey watch me on YouTube, press subscribe and follow. If you dey watch me on Facebook, share, comment, share my video woto woto. For those of una wey don join our membership, I say thank you. For those of una wey never join the membership, please do join the membership, guys. God bless you. I appreciate all of una for the bottom of my heart. Thank you. Thank you, thank you, guys. Pete Edochie call Yul and Judy Austin today. He sent them a serious warning. I am no longer involved. I am not interested. I don't want to do anything with you people again. But I want to send you guys a warning. Leave May alone. Hey, hey. Leave May alone. Where una worry May, e never do. Wetin una don do May, e never reach. Back off for May matter. Back off for May issue. Enough is enough. So now Yul come ask Baba, "Ah, Daddy, you are sounding very weird. What happened?" He said, "As I dey talk to you, sir, I'm calling out my own owners. I wan carry May matter Give them and the children. Now you say you cannot do such things. Say, watch me. Call your cousins and your uncles. They will tell you what I did. You say I no fit dare. I will tell you that I can dare. And he thought that is joking. Pete Edochie send the boys, go and call me my kinsman. Call me my kinsman. They said immediately. They will. They go call the kinsman. He said, take pen and paper and your diary. Write all these things down. I'm talking and I want you to make a point. I want to make a point. I want you guys to note everything wey dey happen today down. I want people to write it down. They said, okay. Now he rush, call them. They sit down, he gave them food and a drink. Say, take your pen and paper and write today date down. I am confessing, and I carry May and the children I give una to protect and save them. I am getting old. If anything happened to you, sorry, if anything happened to May and the children, he said, may you hold Yul Edochie and Judy Austin, hold them responsible. Then the kinsman said, Baba, do you know this accusation? You know what you dey talk? He said, yes. I am not drunk. I don't drink, and you know that. I don't smoke, and you know. So everything I'm saying right now, I dey use my right senses dey do am. Nobody is holding me against my will. So I know what I'm saying. Una dey hear me so, my people. He said, so many native doctor. He be no wan talk, but he need to expose these people. That people call and say that they work for Judy Austin and Yul. He carry May matter put for their hands so that they can find May with them. He said the secret is in his hand. And he don call the native doctor to stop. They say na Yul go come tell them to stop. Because Yul don enter the same society with them. He was confessing, exposing Yul Edochie and Judy Austin evil plan towards May and the children for this January and December period. Una dey hear me so. Pete Edochie said a lot of things to the kinsman. Hold these two people responsible if anything happen to May or the kids, my grandchildren. He said another big secret that you guys have to know. He said the pikin wey Judy Ekwensu dey born is not our grandchild. It's not our blood. He said, note it down. All of them dey note am down. May children is your blood, is everything. Don't follow Judy Ekwensu children. We don't know those people. This is your blood. This is the people you should work with. This is people you should know. They say, yes, sir. He said, this is our native doctors. Call Yul, put am for phone. Tell us I will reveal his secret. My people, the one wey e shock everybody pass. Now I wan tell una so. Do you know that Ebubedike went to go and fight battle 7 days and 7 nights with a native doctor to remove May name and picture from his shrine? And he said it's Yul and Judy Ekwensu that brought that picture to the shrine. And he called the name of the shrine, give the kinsman. He exposed Judy Ekwensu and Yul today, my people. They will never forget this date in a hurry. He said, I'm getting old. I want you to know. If anything happened to them, hold these two people, drag them. Drag Judy Austin for bra. In fact, remove the bra. Drag am for dross. If na yegbe e wear, drag am for yegbe. If na buluku, drag am for buluku. He said if they not lay comot their hand, he go lay curse. They say, "No, no, never lay curse, Ebubedike. You know say your curse is very powerful. Please don't lay curse yet." In our village, and the two of them no dey like, e be darkness, me I be light. You be light. You cannot stay to one place. So we go dey fight. So as we go dey fight in the realm of the spirit, he throw four arrow. That arrow I escape am. I match it for ground. So that arrow wey throw, the one wey wan throw pass my back, I still escape am. Destroy am. Then I no see am again. Wait, I no go see am again. E just disappear. Okay. E just disappear. Then I started praying in that dream. I carry Daniel up. I tell Daniel say, "Get up." Daniel go get up. I come say, "Dey go. You are free. You are free. You are free in Jesus' name." Amen. So na so I just say open my eye. Jesus. I don't know when, and another thing wey I dey see, for which wey God just dey open my eye dey see. This one no be dream o, but may have to very, very be careful. I know. For you. Yeah. Yeah. Yeah, she has to. Very, very be careful for you. And one thing wey you is doing, the papa no only say papa dey pretend. You understand? No, That's why I'm playing this video for you, because of what she said. Papa, do you understand me? Did you guys hear it? Forget that side. Okay. But wetin I Una remember say I said Pete Edochie confessed today. Wetin this woman dey talk now? This woman said everything wey you dey do, papa know. But the papa decide to go. But now it's break the yoke. Make una listen. No, for me, make me dey very careful because now December till January, they need blah blah. You know that blah blah. Yeah, yeah. They need it. So, see, if you fit escape now till January, they no go fit do am anything again. Yeah, they no fit do am anything again. Amen. So make try for your children, for yourself, to make sure, because this December period now, every Friday people dey go online, they dey go to pray now because of December. Make it try to dey go this Ebuka wey dey go, so make it dey go or any church wey like, make it dey go. You understand? And you know, before this thing happen, I don first say this thing out, say May must carry Daniela. I don already told Daniela that time, say May must carry Daniela for deliverance. Before this woman start to dey attack these children, I never know say na this thing wan happen that time wey I dey see all those things. Daniela must go for deliverance. Okay, if you say they carry this children go for deliverance now, all this God, but when God still protect them, God still use us to pray for the children. Yeah. That is why they no fit capture the children. Yeah. That's why they no fit still do them anything. But they still need more deliverance because anywhere now where they put them, where they tie them, so that they will be free, so that their body will, you know, when somebody deliver, your body go go dey light. Yeah. E go be like say that demon don comot for your body. Yeah. E don disappear. If you like, they tie that person for anywhere, any occultism where they dey tie people destiny. If you go for deliverance, really meet a real man of God wey dey deliver people. They have people who pray, they have people who preach Bible, they have people, the one wey they dey dig juju comot for ground, all those one wey they dey fit dey deliver people, all those ones, they lay hand for those children. They no go, that woman no fit touch them again. You no go fit near them again. Make you just find men of God, make carry children. Make you still dey pray for yourself and the children. If you say that woman money, I don't know, if they get money, but just travel for this now till December, you go just travel, January, you go come back. Yeah, so because if you travel now, they go dey cry for their kingdom. They So the risk now is December stroke January is the hot time now. Where Judy Austin and you dey try to target her and her children. Yeah, yes. Okay. Now you have to go to all night. You have to be going to all night prayer, Wednesday prayer, all those things. You have to be doing it for our children. My question is, December. My question is, why Judy Austin have a problem with Daniel Edochie so much? Like, is it because her children, if it's a failure, her daughter is a failure, because Daniela dey make am, or she dey make her mama proud? Is that why she's envy or jealous of Daniela? I'm trying to figure it out. Why she focus on that little girl? Why is that girl have a destiny? Okay. So the children no get her. Yeah. Yeah. And you want to make sure say Daniela, he will destroy Daniela life, and he go be one of them for their married kingdom. Oh, she want to initiate her to be one of them. One of them for married kingdom. Okay. And you also want to initiate your support Judy Austin so that they can shame Darlene to their marriage, so that they will use Darlene against the mother, so that they will give you the secret. Now through Darlene, through Darlene, through Darlene, and May no go fit get power again. Okay. So Darlene go dey give them their secret for their cover for that. Now I get it, because they cannot do without May. They still need May money. They need her wealth. They need everything that concerns May, because now May money and wealth they take dey live. No, so now May money. Then Judy Austin is quite jealous for May money. He's jealous of May money and his Yeah, success. He wants to make sure say he buy the, why they won't buy the woman. Say if you buy the woman early, me say he go take over the house. Okay. So our own plan now, our plan and our game is to initiate Daniela into the marine kingdom. Yes. So they can use Daniela to get information from the mother or to get down to the mother. So not be say they want to buy Daniela. To be one of them. Yes, they want her to be one of them so they can tackle May Edochie and get her wealth. So that when they buy the woman enemy, so she cannot take over the house and the money and everything. Now I understand. Yes. Now I get it. But Zenny wey dey, that Zenny, they wanted to take her before. Oh, they wanted to take Zenny. That one don cancel. We don pray, we pray over it here. Okay. No happen again. Okay, so they wanted to even, they wanted to, Joe instead wanted to carry that boy to go and give them. Oh, okay. You himself wanted to just take. He wanted to buy Zen, go give them. He want just dash them as Christmas, whatever. He dey fear. He dey fear say if he try do am, maybe they go suspect am. Yes, because he even said it. He said it. I saw one of his video. He said people are accusing me for buying my son. He said it. So he dey fear because people are accusing him already of buying Kambili. So he doesn't want another one to come happen. You are right. So he's scared as well, because this time around nothing will happen if not. You go hear am with your line in-laws. I understand where they are scared. That Ebuka is a real great man of God. Yes. Yeah. He need to stay the anointing upon that and that. Guys, I intentionally played that woman message for live video. She called us live. She said, "I'm not scared." So he said, Pete Edochie knows a lot. That's why I played her. That part, they say Pete Edochie knows a lot. And true to Pete Edochie say he knows a lot that is going to expose them. Please make una share this video for me, I beg. Share this video for me. Let's expose these people. Thank you and God bless you all. Bye, guys.